איז אקעי חברה, האלא. די עולם איז אין? די עולם איז אין. פיין, אונז האלט מיר דא אין מ'האלט דא פרק י ד, אינמיטן די פרק. יא. איז אונז זעמיר נעכטן געבליבן אינמיטן די מעשה פון די מלחמה קעגן די פלישתים וואס האט זיך אנגעהויבן אין גלגל, אונז האמיר דא א מעפ, דאס איז דאס איז, מען גייט מיט שוין ארען א מעפ, דאס איז מוישי'ס מעפ, מען גייט ארען א מעפ, סיי א גרויסע אבער אויך פון די אלטע מנהג וויאזוי פון די די נעמען פון די שטעט און ס'איז געווען און וויאזוי ס'איז געווען אין די צייטן פון תנך, איך האב שוין באשטעלט אזא. ווי איז עזה? עזה איז דא. שוין באשטעלט אזא וואס? יא. דאס זענען אלע די פלישתי שטעט. יא דא זענען די פלישתים. עזה, אשקלון, אשדוד, גת איז ערגעץ דא. איז דאס זענען די פלישתי שטעט. און די פלישתים, יא היינט זענען די פלישתים נאר דא אין עזה. דעמאלטס זענען די פלישתים געווען דא און די גאנצע זאך איז געווען די פלישתים. וועגן דעם זעסטו דא אשדוד איז גלייך לעבן בית שמש. סאו זיי האבן עס יא געהאט פאר. ווי זענען פלישתים? ס'איז נישט געווען פאלעסטיין, ס'איז א אנדערע זאך. דו זאגסט אז זיי זענען די פלישתים זענען היינט אין עזה. וואס איז די זעלבע זאך? זרעם של עמלק, די זעלבע זאך. סאו זיי האבן עס יא געהאט פאר דעם. וואס? סאו זיי האבן עס יא געהאט פאר דעם. איז די פלישתים זענען נישט געווען. די פלישתים זענען נישט געווען. נישט די חברה זענען נישט קיין בני ישמעאל. דאס זאג איך. די פלישתים, די פלישתים זענען געווען, זענען נישט אנגעקומען דארט פאר אונז, מהיכי תיתי פלישתים זענען געווען דארט פאר אונז. זיי האבן עס נישט איינגענומען פון זיי? ניין, זיי זענען פון די כנענים, נישט פון די פלישתים. פנים, איז דאס זענען די פלישתים, די פלישתים זענען דא, ווי שטייט אז יושבי פלשת. זיי זענען נישט געווען קיין אייניקל פון ישמעאל. יא, די פלישתים זענען געווען דארט אן און אף. הא? יא, נאכאמאל, די פלישתים זענען דארט זיי זענען נישט געווען. קיין אראבער, זיי זענען נישט געווען קיין אראבער. אבער. ווער? ווער? היינטיגע פאלעסטינער שטותים. היינטיגע פאלעסטינער זענען אראבער וואס זענען נעיטיוו צו ארץ ישראל די לעצטע 2000 יאר. און די ראמענס האבן עס געגעבן א נאמען פאלעסטיין ווייל זיי האבן געוואלט שטעכן די אידן אין די אויגן. פלעין און פשוט. לאו דווקא. על כל פנים. איז ווי זעמיר אונז? איז אונזער מלחמה, סתם לאמיר זאל זיין קלאר, לאמיר געבן די די פשוטע הבנה פון ארץ ישראל. דאס איז די הר, דאס איז די גאנצע מיטן פון ארץ ישראל, דאס איז די שפלה, דאס איז דאס איז די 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 סי לעוועל פון ארץ ישראל, דאס איז די ירדן, יא שניידט אדורך גאנץ ארץ ישראל די ירדן פון אויבן ביז אראפ, און דאס איז עבר הירדן, ווען מ'זאגט פון עבר הירדן, וואס איז געווען דא עמון און מואב און אדום, דאס איז אלץ אויף די זייט פון די ירדן, יא, עמון און מואב און אדום איז דא, און די זייט איז, דאס איז אונזערע זייט פון די ים, דאס איז די ים, די ים איז די גבול, און דא איז אזוי, דא זענען די פלישתים, זיי מאכן פראבלעמס, פיין, יעצט די אידן, לאמיר ירושלים איז נאכנישט קיין אידישע שטאט עט דיס פוינט, ירושלים ליגט נאך ביי די גוים, די יבוסי, אידן, אסאך עקשן איז דא אין דער געגנט, דאס איז שומרון, ס'איז שכם. ס'איז משכן שילה געווען אין. משכן שילה איז איז דא, איז אין הר אפרים דא. דאס איז משכן שילה, דאס איז משכן שילה. יעצט די אידן, אונזער מעשה דא, מכמש איז דא, דאס איז מכמש. אקעי? אונזער מלחמה איז דא, דא איז מכמש. ווען איך האב נעכטן, איך האב געזאגט אז מ'איז געגאנגען פון מכמש קיין גלגל, איז מען געגאנגען פון דא, יא, און זיי זענען צוריק געגאנגען איסט, יא, זענען זיי צוריק געגאנגען פון מכמש, דא ארויף, ארויף און צוריק. סאו, פשט אזוי, די פלישתים קומען דאך פון די זייט, איז ווען די פלישתים קומען פון די זייט און דו געסט אויף דא און דו גייסט נארט, דו גייסט נארט איסט, האסטו זיי געגעבן נאך א ריזיגע שטח, רייט? דאס איז זענען געגאנגען קיין גלגל. פיין. יעצט זעמיר צוריק אין אין מכמש. אונז זיך באלד צוריק נעמען נאכאמאל צו די מעפ. הא? איך קויף א ריזיגע גרויסע סקרין. על כל פנים, לאמיר לאמיר פאוקעסן, לאמיר זען ווי מ'האלט דא. מ'האלט דא אינמיטן די מלחמה. און די מעשה מיט די מלחמה איז, כ'האב גרויס עגמת נפש, כ'האב מער און מער געטראכט וועגן די מלחמה, ווייל למעשה וואס געשעט איז אזוי, שמואל האט געזאגט פאר שאול, גיי זיבן טעג ווארט און איך וועל קומען און דאס. שאול האט נישט געקענט ווארטן. שאול, שמואל זאגט אים, נסכלת, האסט דיך באנארישט. וואלסט געדארפט אויס, וואלסט געדארפט פאלגן. פון יענע פוינט זעהט אויס ווי שאול איז אוט אוו די פיקטשער. שאול נעמט נישט קיין איין אינישיעטיוו אין די גאנצע מלחמה, ער נעמט צוויי וואס מען גייט זעהן היינט, און ביידע פון זיי זענען געווען בעד איידיעס. יעדע זאך איז מינינג אזוי, די מלחמה איז געשען דיספייט שאול, און נישט וועגן אים, און פארקערט, יעדע זאך וואס ער האט יא געטון איז אין רעטראספעקט געווען א בעד איידיע. סאו וואס איז די מעסעדזש פון די מלחמה? אונז גיימיר דארפן זעהן נאכדעם. אבער דאס איז, נעכטן האבן מיר געזעהן, אונז האבן געזעהן נעכטן און די טאג פארדעם, אז די צוויי זאכן וואס זענען יא געשען אין די מלחמה האט יונתן געטון. יונתן איז געווען דער וואס האט אנגעהויבן די גאנצע די גאנצע ריבעליען אין די פירסט פלעיס, און יונתן איז ווייטער דער וואס איז ארויף נעכטן האט מען געזען איז ארויף דארטן ארויף געקראכן אים מיט זיין מיט די פערספעקטיוו אז אין מעצור לה' להושיע ברב ומעט אז די אייבערשטער קען העלפן דאס איז נישט קיין נפקא מינה און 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 זיי האבן געמאכט א סימן און זיי האבן געזען די רעזאלט פון די סימן אלס דבר השם כי נתנו ה' בידינו די אייבערשטער האט זיי געגעבן זיי זענען ארויף זיי האבן געמאכט זיי האבן געהארגעט דארט צוואנציג מענטשן און די גאנצע זאך איז געגאנגען העיווייער די גאנצע פלישתי ארמי יעדער געגאנגען געפארן חרב איש באחיו און אויף א קליינע קאנדענסד עריע האבן זיי געהארגעט צוואנציג מענטשן און פון דארט שאול וואס שטייט דארט און באהאלט זיך אונטער א בוים האט אויף די לוקאוט איינער וואס זאגט עפעס גייט דא פאר דארט דארט האט מען זיך אפגעשטעלט ויאמר שאול לעם אשר איתו פקדו נא וראו מי הלך מעמנו איינער איז דא געגאנגען פון אונז לאמיר זען ווער עס איז געווען. ויפקדו, מען האט געמאכט א קאונט, און מען האט געזען ווער עס האט געפעלט, והנה אין יונתן ונושא כליו, ויאמר שאול לאחיה, שאול האט געזאגט פאר די כהן, הגישה ארון אלהים, ברענג די ארון. די ווארט ארון אלהים איז זייער פאני, ווייל די ארון, א, נישט קלאר פארוואס די ארון איז דארט, די ארון דארף זיין אין קרית יערים, צווייטנס, די ארון, די ארון פרעגט מען גארנישט, מען פרעגט די אורים ותומים, מען פרעגט קיינמאל נישט די ארון. סאו די שאלה איז פארוואס די ארון איז דא, לכאורה די כוונה איז פאר די אורים ותומים. און קען זיין זיי גייען צוזאמען, אבער פשטות איז די כוונה דא ווען מען רעדט פון די אורים ותומים. איז הגישה ארון אלהים כי היה ארון אלהים ביום ההוא עם בני ישראל, די ארון איז געווען מיט די אידן דארט. יעצט ס'שטייט בפירוש אז די ארון איז דארט געווען, סאו קען זיין זיי האבן געברענגט די ארון. אויב זיי האבן געברענגט די ארון, איז א אינטערסאנטע קאנטראסט מינינג ס'וואלט פארענטפערט פארוואס מען מענטשענט בכלל אז אחיה איז א נעפיו פון פנחס, ווייל בעצם וואס קומט אריין צו זאגן וועם איז א נעפיו פון? נעכטן האבן מיר געזען אז אחיה בן אחיטוב אחי איכבוד איז געווען דער כהן. וואס דארפסטו מענטשענען איכבוד דא בכלל? מאי נפקא מינה? אויב איז לכאורה מוז מען זאגן אז דא רעדט מען פון די ארון, אז די ארון איז דא געווען און וועגן דעם ברענגט מען אים אריין, יעצט וואס איז די רעפרענס? יש לעיין בזה, לאמיר זען ערשט וואס מ'האט געטון דא מיט די ארון. איז שאול האט געוואלט פרעגן צו ער זאל ארויסגיין אין מלחמה. פארוואס האסטו נישט נעכטן געפרעגט? עס איז, ער איז דא איין סטעפ, ער איז א סטעפ אונטער יונתן. יונתן האט געטון, ער פרעגט קיינעם נישט. אין זיין ווערזשען פון פרעגן האט ער יא געפרעגט, ווייל ווען ער האט געפרעגט די פלישתים האט ער געזען כי אין מעצור לה' להושיע ברב ומעט און ער האט געפרעגט האט ער געזען די עצם שאלה וואס ער האט געפרעגט די פלישתים פאר א שטיקל פרעגן די אייבערשטער. אבער שאול וועקט זיך ערשט יעצט אויף צו פרעגן, און קוק וואס געשעט, ויהי עד דיבר שאול אל הכהן, בשעת שאול רעדט מיט די כהן, והמון אשר במחנה פלישתים בידו הלך ורב, און די בהלה וואס געשעט ביי די פלישתים איז געווערט די כאאס ווערט מער און מער, ויאמר שאול אל הכהן אסוף ידך. פארגעט איט. נעם צוריק כאילו זעט זיך אויס ער עפנט די האנט, האט ער געזאגט נעם צוריק דיינע הענט. אדער דו ביסט געגאנגען ברענגען די ארון, ברענג נישט די ארון. פארגעט איט, איך גיי גיין אן דעם. ס'איז לכאורה א חטא, א געפערליכע חטא. לכשעצמו, מינינג ער פרעגט נישט, ווען ער פרעגט שוין יא, איז אזוי ווי דער וואס זוכט פארקינג און ער זאגט איך דארף שוין נישט קיין העלפ, יא, מינינג ער זוכט פארקינג באשעפער ע, פארגעט איט, איים גוד. דאס איז ממש וואס איז דא געשען. שאול זאגט אקעי, דו ווייסט וואס, לאמיר לאמיר זוכן די די אורים ותומים, גיי ברענג די אורים ותומים, יו נאו וואט, ס'איז שוין כאאס עניוועי, לעטס גאו. וואס איז פשט? און ס'איז לכאורה א המשך צו די זעלבע חטא אין א סערטען סענס ווי די גאנצע אנהייב אין גלגל, אין גלגל אויכעט, ער וויל ווארטן אבער ער וויל, מ'זעט ער וויל ווארטן, ער וויל גיין, ער זאגט מ'קען נישט גיין אן די אייבערשטער, ער ווארט ער ווארט ער ווארט, ער פילט די פרעשור, ער קען נישט דילן מיט די פרעשור, פארגעט איט, מ'גייט, מ'גייט שעכטן אן דעם, ס'איז ממש די זעלבע זאך נאכאמאל. כ'האב געזען איינער טענה'ן אז ס'קען זיין די קאנטראסט איז טאקע דאס אז דארט איז די ארון פנחס בן עלי הכהן האט געמאכט פון די ארון אלעס און די ארון וואלט אים געוואנען די מלחמה אן קיין מ'קען מזלזל זיין אין די תורה מ'קען מזלזל זיין אין אלעס אבער די ארון איז די ארון. און שאול זעט אויס פארקערט, שאול האט גענוג נישט גענוג מכבד געווען די ארון, ער האט צופיל געגלייבט אין ארון, ער האט צו ווייניג. בסדר, פיין. על כל פנים, דאס איז כאטש עפעס א הבנה. על כל פנים, ס'איז דא דא לכאורה עפעס א גרויסע פגם, נישט קלאר וואס שאול, פארוואס שאול האט דא אזוי געזאגט פאר די כהן אסוף ידיך. על כל פנים, ויזעק שאול וכל העם אשר איתו ויבואו עד המלחמה, והנה היתה חרב איש ברעהו מהומה גדולה מאוד. זיי זעען די מלחמה חרב איש ברעהו, יעצט איז זייער אינטערעסאנט, אידן האבן נישט קיין סווארדס אפילו. יעצט דאס דאס איז בעצם יונתן זאגט כי אין מציל ה' להושיע ברב ובמעט איז נישט נאר בכמות, ס'איז אויך באיכות, ס'איז פשט אז אז די שווערדן וואס אונז האבן נישט, יעצט זיי האבן יא שווערדן, אבער זייערע שווערדן האבן זיי נאר אליין געהארגעט איינער דעם צווייטן, און אויב די אייבערשטער וויל, קען די אייבערשטער אן קיין געווער און אן קיין מענטשן אן קיין גארנישט קען ער דאך געווינען די מלחמה. והעברים, יעצט, והעברים היו לפלשתים כתמול שלשום, אשר עלו עמם במחנה סביב, יעצט די אידן וואס זענען געווען אונטערטעניגט אונטער די פלשתים האבן געדארפט פייטן אויף די פראנט צוזאמען מיט די פלשתים, יא? איז די עברים, וועגן דעם רופן זיי עברים, ווייל זיי זענען טאקע מושפל, זיי זענען עברים, איז די עברים וואס זענען געוואוינט אין די פלשתי שטעט וואס האבן געדארפט פייטן אויף זייער זייט, איז זיי זענען געווען אינדערויסן, זיי האבן אבזערווד, זיי זוכן דאך נישט צו פייטן, און ממילא יעצט האבן זיי געזען אז עס איז דא א מהומה גדולה מאוד, האבן זיי זיך געשטעלט קעגן די פלישתים, זיי האבן מיטגעפייט מיט די אידן. דאס איז יא והעברים היו לפלשתים כתמול שלשום, די וואס זענען געווען אונטערטעניגט אונטער זיי אתמול שלשום, אשר עלו עמם במחנה סביב, גם המה להיות עם ישראל אשר עם שאול ועם יונתן, זיי האבן אויך געדזשוינט די פארסעס מיט שאול און יונתן צו פייטן קעגן די פלישתים. יא, קען זיין זיי האבן טאקע שווערדן. וכל איש ישראל המתחבאים, נישט נאר זיי, וכל איש ישראל המתחבאים בהר אפרים, מ'האט פריער געשמועסט אז די אידן זענען אריין אין די לעכער, אין די מערות, אין די כבכים, די אידן זענען זיך דארט באהאלטן, זיי זענען אלע ארויס פון די פון זייערע לעכער, שמעו כי נסו פלשתים, וידבקו גם הם אחריהם למלחמה, איז יעדער דזשוינט אין די מלחמה, די עולם זעט אז די מאמענטום האט געפליפט, און אז די אידן געווינען די מלחמה, איז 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 האבן יעדער געדזשוינט ויושע השם ביום ההוא את ישראל. און ס'איז א לשון וואס איז נאר דא דא און נאך איינמאל אין תנך וואס זיכער וויל ער דיך געבן די איידיע ווי גרויס די הצלחה איז און ווי גרויס די נצחון איז, איז אז ער שיקט דיך קיין קריעת ים סוף, יא ויושע השם ביום ההוא את ישראל, ער פערעפרעיזט די פסוק, איז די גרויסע ישועה וואס די אייבערשטער האט געטון מיט די אידן והמלחמה עברה את בית און די מלחמה איז געגאנגען און זענען געווען דא אין מכמש און מ'איז אריבער קיין דא בית אל קיין בית און דא אריבער. ארויף אויפן בארג. יא, פיין, יא, און א רגע ווי זעמער אונז? ואיש ישראל ניגש ביום ההוא, ניגש ביום ההוא, די אידן זענען געווען מורא'דיג פארפרעשורט, וואס איז געווען די פרעשור? ווייל ויואל שאול את העם לאמור, ארור האיש אשר יאכל לחם עד הערב, שאול האט געמאכט א שבועה, אין די שבועה האט ער געזאגט אזוי, ארור האיש אשר יאכל לחם עד הערב, געשאלטן זאל זיין איינער וואס וועט עסן ברויט אדער עני עסן ביז ביינאכט, ונקמתי מאויבי ולא טעם כל העם לחם, אזוי איך זאל קענען נקמה נעמען אין מיינע שונאים, יעצט די מלך'ס שונאים איז די כלל ישראל שונאים, און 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 די עולם האט געפאסט, וכל העם באו ביער, די עולם איז געווען אין די וואלד, ויהי דבש על פני השדה, ס'איז געווען דארט האניג, יא, ס'איז געווען האניג, ויבא העם אל היער, והנה הילך הדבש, ס'גיסט זיך האניג, ס'רינט אראפ אויף די שטיינער און אויף די פעלד, יעדער זעט, ואין משיג יד על פיו, כי ירא העם את השבועה, יעדער האט מורא פון די שבועה. ויונתן לא שמע בהשביע אביו את העם. יונתן ווייסט דאך פון גארנישט, ער איז בכלל נישט דארט געווען. וישלח את קצה המטה אשר בידו, ויטבל אותו ביערת הדבש, האט עס איינגעטונקען אין די האניג, וישב ידו על פיו, ותארנה עיניו, די אויגן זענען ליכטיג געווארן. ער האט גענומען די די משענת, ער האט גענומען זיין שטעקן, אשר בידו, יא, די חלק וואס מען האלט אין די האנט, נישט די אנדערע חלק, נישט די חלק וואס מען טאטשט אויף די ערד, אשר בידו, ער האט אריין געטונקען אין די דבש, און אדורך דארט עפעס א הייוו, האט אריין געטונקען אין די דבש, און האט און האט געגעסן האניג, ותארנה עיניו, די אויגן זענען לעכטיג געווארן. שאט אוט טו דאנא בי האני. ניין, דבש תמרים איז עס זיכער נישט. די שאלה איז, רשי זאגט אז ס'איז שוגער קעין, אבער אלע אנדערע ראשונים לערנען אז מ'רעדט פון פון בי האני. עס שטייט יערות דבש. איז די שאלה וואס יערות דבש מיינט. איז דאס בעצם גראדע א געוויסע ראיה צו רשי, ווייל ווייל דער שטעקן קען זיין רעדט מען דא פון פשוט די שוגער קעין, פון די קעין אליין, אז ער האט געגעסן שוגער קעין. און נישט נאר דעם, כמעט יעדע מאל ס'שטייט דבש אין תנך איז עס נישט נאר דבש תמרים, ס'איז דבש פון עני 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 פרוט, פרוט דזשוס איז דבש, פרוט דזשוס איז דבש, איז אבער למעשה רוב ראשונים לערנען אז מ'רעדט דא פון פון שוגער פון פון בי האני. על כל פנים איז ווייל די הילך על פני השדה ס'רינט כאילו ס'זעט אויס אז ס'רינט אזוי, אזוי פארשטייט אז אז אזוי טייטשט יונתן אז ס'האט גערינט, די שוגער דאס איז א ס'רינט נישט, מ'דארף עס קאכן בעצם ארויסצונעמען די צוקער. האניג וואס רינט על פני השדה איז בי האני. יא ס'רינט? ס'קען? וואס טוסטו אז ס'זאל נישט רינען די האניג אויף די פני השדה? אקעי. על כל פנים, אבער די עולם האט גארנישט געגעסן, און דא ווייטער, וואס וויל שאול? וואס וויל ער? וואס איז פשט אין די שבועה? נישט אזוי, מיר זעהן יונתן, ותאורנה עיניו, די אויגן זענען לעכטיג געווארן, ער איז געווען הונגעריג, ער איז געווען אנגעצויגן, ער איז געווען אינמיטן מלחמה, מלחמה מאטערט אויס א מענטש, יא ווייל מען דארף, מען דארף די פולסטע קאנצענטרעישן, און ס'איז עקסטרימלי היי אינטענס דאס, און דא לאזט די עולם נישט עסן, וואס איז די לאגיק? ויען איש מהעם ויאמר השבע השביע אביך את העם לאמור ארור האיש אשר יאכל לחם היום. דיין טאטע האט געמאכט א שבועה, ויעף העם, איז די נביא זאגט דאך ויעף העם, די עולם איז געווען מיד, די עולם איז געווען אויסגעמוטשעט, אויסגעמאטערט, מיד מיינט נישט דאס, כי עיף אנכי, ווי עשו זאגט נעקסטע וואך אין די פרשה, הלעיטני נא מן האדם מן האדם הזה כי עיף אנכי, עיף איז נישט נאר מיד, עיף מיינט הונגעריג און מיד און פשוט אויסגעמאטערט אינגאנצן. ויאמר יונתן עכר אבי את הארץ. ס'איז זייער א שווערע לשון. עכר אבי את הארץ מיינט מיין טאטע האט האט קאמפראמייזד, האט האט בעיסיקלי האט נעגעטיוולי האט קאמפראמייזד די אידישע סיטועשאן. פארוואס? ראי נא כי אורו עיני. זעסט ווי לעכטיג מיינע אויגן זענען געווארן כי טעמתי מעט מדבש, איך בין געווארן א אנדערע מענטש, מעט מדבש הזה. אף, אף כי, קל וחומר, לו אכל אכל היום, היום העם משלל אויביו, ווען די עולם וואלט היינט געגעסן פון די שלל וואס ער האט געזען אשר מצא, כי עתה לרבתה מכה בפלשתים, וואלט מען נישט געקענט מאכן אסאך א בעסערע דזשאב אויף די פלשתים. און וואס איז וואס איז זיין פלאן? יעצט יונתן האט דאס לכאורה נישט געמעגט זאגן. מעגסט טראכטן וואס דו ווילסט, טראכטן איז איין זאך זאגן איז נאך א זאך. יא, אפילו נישט דיין טאטע, שלומי. יא, אבער קענסט טראכטן, אבער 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 זאגן טאר מען נישט, און ווען א טאטע איז א קעניג איז עפעס אנדערש אינגאנצן, ס'איז ממש א מרידה במלכות. אבער יונתן איז גערעכט. ס'מאכט נישט קיין סענס. יעצט שאול האט געוואלט מאכן עפעס א, סיי ער האט נישט געוואלט די עולם זאל סטאפן, ס'וואלט געהארגעט די מאמענטום אויב די עולם סטאפט צו עסן, און קען זיין אויך ס'איז א געוויסע תשובה, אבער ווען ס'קומט א צרה ווען ס'קומט א שונא פאסט מען, איז איז ביז מ'געווינט דעמאלטס זאל מען נישט עסן. למעשה על פי הלכה איז יונתן גערעכט. די הלכה איז ווען געפאסט שטייט אין תוספתא אין פאסט שולחן ערוך ווען ס'איז דא אז ווען כלל ישראל איז אין מלחמה טאר מען נישט פאסטן. מיינט די פייטערס טארן נישט פאסטן. על כל פנים איז איז ס'זעהט דא אויס ווי שאול וויל עפעס אינישיעטן דא, ער וויל עפעס טוהן, הי וואנטס טו געט בעק אין די לידערשיפ, און ער וויל אבער ער טוט עס אויף א אופן וואס איז קאמפליטלי דעטרימענטל. אזוי על כל פנים זעה איך עס. ער וויל דא מיין איז ער מאכט א שבועה די עולם זאל נישט עסן. יעצט ס'איז די עולם עסט נישט, מצד שני איז ער קאמפראמייזד די אידישע פאזישן. און יונתן מסתם פילט אויך א געוויסע אז נישט נאר דו האסט נישט איך האב געדארפט אנהייבן דיין מלחמה פאר דיך, יעצט דו האסט עס געסטאפט שארט אויכעט. לכאורה דאס וואס ער זאגט, עכר אבי את ישראל. פיין, איך האב געטון, איך האב געטון עפעס זייער דעינדזשערעס, איך האב איך האב געברענגט די עולם צו די מלחמה, און יעצט האסטו עס געסטאפט. דאס איז די סטראגל דא, ויכו ביום ההוא בפלשתים ממכמש איילונה ויעף העם מאוד, איז די עולם געווען זייער אויסגעמוטשעט, ווייטער אלס א ריזאלט פון דעם, ווייל מ'איז געלאפן ביז די איילון, איילון מיינט זענען אריבער די בארג, זענען געגאנגען פון מכמש, מכמש איז דא, ערגעץ, ווי איז מכמש? דא, פון מכמש ארויף דא ביז די איילון, ביז דא אראפ די בארג די גאנצע פלאץ, זעט זיך די פלשתים ווערט געווען די גאנצע פלאץ, און ארויף דא אראפ די בארג און דא אריין אין די, דאס איז עמק איילון, איז דא געשען די גרויסע נס פון יהושע מיט שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון, ניין נישט אזוי זאגט ער? כ'מיין אזוי. יא. יא. אזוי מיין איך. על כל פנים, דא איז געווען די מלחמה פון יהושע איז איז זענען אריבער די בארג, בקיצור זיי האבן ממש צוריק געשטופט די פלישתים אלל די וועי, און און ס'איז געווען מורא'דיג אבער למעשה די עולם האט נישט געוואוסט, ס'איז דא א גבול וויפיל די עולם האט געקענט. פיין. איז נישט נאר דעם, ס'זעט אויס אז קוק ויעתו העם אל השלל, די עולם האט זיך ארויף געלייגט אינגאנצן ביינאכט, ווען מ'האט געמעגט עסן שוין, אז די עולם האט זיך גענומען וואטעווער בהמות וואטעווער שלל ס'איז געווען און זיי האבן זיך פארציקט, ויעתו איז מלשון אייט, א איגל איז א אייט גראדע, איז זיי האבן פארציקט די עסן וואס איז דארט געווען. ויעתו העם אל השלל, ויקחו צאן ובקר ובני בקר וישחטו ארצה, ויאכלו העם על הדם. די עולם האט געגעסן על הדם, די עולם האט גע'שחט'ן די בהמות אויף די ערד און געגעסן אזוי אזוי ווי ס'שטייט און גייט, איז דא א לאו אין די תורה לא תאכלו על הדם, וואס איז די לאו פונקטליך איז א גרויסע מדובר על פי פשט, על פי מדרשי חזל, וואס וואס איז פונקט פשט אין די לאו און וואס איז געווען די חטא דא, און אויב די צוויי זאכן זענען רילעיטעד, לכאורה איז זייער שווער צו זאגן זיי זענען נישט רילעיטעד, ער זאגט אז די עולם האט געגעסן על הדם, און ס'איז א עבירה צו עסן על הדם, ווייל ויגידו לשאול לאמר הנה העם חוטאים לה' לאכול על הדם, איז דא א לאו אין די תורה לא תאכלו על הדם, לכאורה זענען די צוויי זאכן רילעיטעד. על כל פנים לאמיר ערשט ענדיגן און זען וואס שאול האט געטון, אפשר פארשטיין בעסער די חטא, ויאמר בגדתם, בגדתם, איר האט געטון א גרויסע עבירה, גולו אלי היום אבן גדולה, ברענגטס מיר א גרויסע שטיין, ויאמר שאול פוצו בעם, גייטס ארום די גאנצע עולם זיי מפיץ די בשורה ביי די עולם, ואמרתם אליהם הגישו אלי איש שורו ואיש שהו, עניוואן וואס וויל עסן א אקס אדער א שה, ושחטתם בזה, מען זאל שעכטן אויף די שטיין, ואכלתם ולא תחטאו לה' לאכול על הדם. ויגישו כל העם איש שורו וידו הלילה וישחטו שם, זיי האבן עס געשחטן אויף די שטיין, ויבן שאול מזבח לה', אותו החל לבנות מזבח לה', דאס איז געווען די ערשטע מזבח וואס שאול האט געבויט, שאול האט געבויט דא א מזבח לה', און לכאורה פון דעם זעט מען אז די חטא איז געווען אז זיי האבן געגעסן נישט אויף א מזבח, אדער ווייל זיי האבן געגעסן מיט בלוט אויף די ערד, און מען עסט נישט מיט בלוט, ווייל בלוט איז מיאוס, אדער ווייל די עובדי עבודה זרה עסן מיט בלוט, און ווייל לא תאכלו על הדם איז רילעיטעד, על כל פנים לויט די רמב"ם און אנדערע ראשונים איז רילעיטעד צו עבודה זרה, ווייל בלוט בלוט איז א די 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 כישוף מאכערס פלעגן עסן מיט בלוט וואטעווער, על כל פנים ס'איז דא געווען א גרויסע חטא פשט איז לכאורה עז א ריזאלט פון דעם וואס די עולם האט נישט געמעגט עסן, ס'איז ווייטער מינינג אזוי, ס'זעט אויס ס'איז דא דא צוויי נעגעטיוו עפעקטס וואס זענען ארויסגעקומען פון די פאקט אז די עולם האט נישט געמעגט עסן. ערשטנס די עולם איז געווען אויסגעמאטערט אזוי ווי יונתן האט געטענה'ט אז מ'וואלט געקענט מנצח זיין די פלישתים סאך מער עפעקטיוולי אויב די עולם וואלט געגעסן, און צווייטנס אז וועגן דעם איז די עולם צוגעקומען ביינאכט נכשל צו ווערן אין לא תאכלו על הדם. ווייל ווען די עולם וואלט נישט געווען אזוי הונגעריג וואלט מען נישט פארציקט די עסן, וואלט מען קען זיין עס געטון אויף א נארמאלע אופן. ס'דא ראשונים וואס איך מיין די רד"ק איז מסביר אז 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 נישטא קיין היתר ס'נישטא קיין היתר צו עסן שלא בבמה נאר נאר ווען ס'דא איסור הבמות. פשט איז אזוי, ווען מעג מען עסן בשר תאווה כי ירחק ממך המקום? ווען דו'סט זיין אין ארץ ישראל און ס'וועט זיין שילה אדער בית עולמים ווי דארט מעג מען ווי ווי וואס איז ווייט און דו האסט א איסור הבמות דעמאלטס מעגסטו עסן בשר תאווה, אבער סתם אזוי ווען דו מעגסט מאכן א במה אינדערויסן איז אפשר דא איז דא א איסור דארפסטו מעגסטו נאר עסן שלמים, קען זיין דאס איז געווען די חטא, על כל פנים וואטעווער די חטא איז געווען, שאול איז געווען מורא'דיג אפסעט וועגן די חטא, בגדתם, ס'איז א בגידה, ס'ברענט פאר שאול אז די עולם איז נכשל אין די אין די חטא, מצד שני ס'איז לכאורה א ריזאלט פון די שבועה וואס ער האט געמאכט, און דאס איז א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז נאך א זאך וואס איז ארויסגעקומען, בעצם צוויי, צוויי זאכן זענען שוין ארויסגעקומען, חוץ פון דעם וואס די עולם איז אויסגעמוטשעט, יונתן איז נכשל געווארן, די עולם איז נכשל געווארן, די גאנצע זאך זעהט עפעס עפעס אויס אינטערעסאנט. פיין, איז לאמיר גיין, עס שטייט אזוי, ויאמר שאול, א רגע, מ'דארף דאווענען, ווען איז מעריב? נו, מיר סטאפן דא? נע, נישט סטאפן. פיין, לאמיר גיין נאך אביסל. ויאמר שאול, נרדה אחרי הפלשתים לילה, ונבותה בהם עד אור הבוקר, ולא נשאר בהם איש. סאו שאול זאגט, לאמיר גיין, יעצט ביינאכט, און די עולם האט, די עולם האט יעצט געגעסן, און מ'וועט גיין און מ'וועט זיי הרג'ענען און פיניש, מ'וועט זיי אוועקלייגן. דא וויל שאול אינישיעטן צום צווייטן מאל, ער וויל דא אינישיעטן אין די מלחמה עפעס, און די עולם האלט דערפון, ויאמרו כל העם הטוב ויאמרו כל הטוב בעיניך עשה, די עולם זאגט דו האלטסט אזוי נאו פראבלעם, אונז גיימער. אבער דא די כהן, די כהן וואס לעצטע מאל האט מען אים שטיל געמאכט, איז אויך לכאורה פון א דעספערעט פאזישאן, האט זיך אויפגעשטעלט און געזאגט עס איז נישט בסדר, מען טוט נישט אזוי. עס איז זייער אינטערעסאנט ווייל מען זאגט נישט פאר די קעניג וואס צו טון, און אבער למעשה ער איז גערעכט, מען קען נישט, פאר מען גייט אין מלחמה דארף מען פרעגן די אורים ותומים, מען קען נישט סתם גיין אין מלחמה. ויאמר הכהן נקרא היום אל האלהים, לאמיר פרעגן די אייבערשטער. וישאל שאול באלהים, הארד אחרי פלשתים? זאל איך גיין? התתנם ביד ישראל? עס וועט זיין דא א נצחון? ולא ענהו ביום. און די אורים ותומים האט נישט געענטפערט, סאו ס'איז א מזל מ'האט געפרעגט. איז די כהן געווען גערעכט פארן פרעגן? איז דאס בעצם די צווייטע אינישעטיוו דא דא וואס שאול נעמט, דער געט וואס פאלט אוועק. ויאמר שאול גושו הלום כל פנת העם, אלע לידערס פון די פאלק זאלן אהער קומען, ודעו וראו במה עושה חטאת הזאת היום. עפעס איז דא געשען א עבירה היינט. עפעס איז דא געשען א עבירה. וואס דאס אז די אורים ותומים דאס אז די אורים ותומים ענטפערט נישט. די אורים ותומים איז נישט צובראכן. פארוואס ענטפערט נישט די אורים ותומים? עפעס איז דא געשען. אונז זעמיר צובראכן, יא? עפעס איז געשען. איז עפעס איז געווען דא א עבירה כי חי השם המושיע את ישראל כי אם ישנו ביונתן בני כי מות יומת. עס איז אירי אביסל, יא, ואין עונה מכל העם, ווייל יעדער ווייסט. וואס הייסט ואין עונה מכל העם? פארוואס ענטפערט קיינער גארנישט? ווייל לכאורה דער עולם ווייסט אז יונתן האט דא עפעס געטון, און עס איז נאר לכאורה, מען קען זאגן אז שאול ניבא ולא ידע מה ניבא, מען קען זאגן אזא זאך, איך האלט ס'איז זייער נישט מסתבר צו זאגן דאס, אז סתם ער האט געזאגט פאר די דראמאטישקייט אז אפילו אויב ס'איז מיין זון וועט ער שטארבן, יא וואט אר די טשענסעס אז ס'איז טאקע דיין זון? ס'איז אבער איך מיין אז ער האט אויך אדער האט ער געוויסט, נאכאמאל ער האט נישט געוויסט, אבער אבער ס'קען זיין אז ער האט געפילט אז יונתן האט דא געטון צופיל, יונתן האט דא אנגעדרייט, יונתן קען זיין האט ארומגעוואקט אביסל מיט א. קען זיין ער האט געטאפט אויף יונתן אז עפעס גייט דא פאר. איך בין אזוי בין איך משער. צו זאגן אז סתם האט געזאגט אזוי, איי דאנט נאו. ויאמר אל כל ישראל אתם תהיו לעבר אחד ואני ויונתן בני נהיה לעבר אחד. און דא זעסטו אז ס'איז נישט נאר פאר די דראמא שבו, ווייל ער זאגט קלאר, עטס וועט שטיין אויף איין זייט און איך און יונתן זאל שטיין אויף די אנדערע זייט און מיר מאכן א גורל פון די אורים ותומים און מ'וועט זען ווער דא ווער דא די פראבלעם איז אויב ער וואלט סתם געזאגט פאר די דראמאטישקייט אויב ס'איז יונתן וואלט ער עס צוטיילט אויף אנדערע אויב ער וואלט צוטיילט אויף די שבטים וואטעווער האועווער ער וואלט צוטיילט אבער ער וואלט נישט מעלה ער האט געוואוסט אז ער ער האט על כל פנים געהאלטן אז ער איז נישט די פראבלעם וואס דאס איז אויך א חידוש לכשעצמו ווייל ער ער וואלט איזי געקענט זיין די פראבלעם ווייל ער איז דער וואס אין גלגל האט נישט געפאלגט אבער ער האט געהאלטן אז בסדר נישט דאס איז די אישו יעצט און ער איז געווען גערעכט דאס איז טאקע נישט געווען די אישו. ויאמרו אל העם אל שאול טוב בעיניך עשה, טו וואס דו האלטסט. ויאמר שאול אל ה' אלהי ישראל הבה תמים, הבה תמים זייער א שווערע לשון, ס'האט לכאורה עפעס צוטון מיט די אורים ותומים, די תמים האט צוטון מיט די תומים, ס'מיינט מ'זאל ברענגען די אורים ותומים, אדער די אייבערשטער זאל זיך מתגלה מגלה זיין אויף די אורים ותומים, אדער די אייבערשטער זאל זאגן זיין אמת, ער זאל מגלה זיין זיין אמת, תמים איז א לשון איז תמים תהיה עם ה' אלקיך, ס'האט מיט א גאנצקייט מיט א אמת'קייט, על כל פנים, לכאורה האט עס צוטון מיט די אורים ותומים. ס'קען נישט זיין פון א גורל. ווייל וואס איז די לשון פון תמים? מצוות דוד ברענגט דא אזוי ווי מלשון תם, דבר שלם ואמת. גורל ברענגט ארויס די אמת. איך איך ווייס נישט איך האב פארשטאנען איך האב עס געלערנט אז ס'איז א רעפערענס צו די אורים ותומים. איך מיין איך האב אזוי געזען ערגעץ אויך. קוק אין די מקראות גדולות. איך האב עס לכאורה נישט אויפגעמאכט. ארי פעס די מקראות גדולות. וילכד יונתן ושאול והעם יצאו. איז די עולם איז ארויס, און יונתן און שאול זענען, די גורל האט געזאגט אז ס'איז יונתן און שאול. ויאמר שאול, העפילו ביני ובין יונתן בני, וילכד יונתן. ויאמר שאול אל יונתן, הגידה לי מה עשית, וואס האסטו געטון? ויגד לו יונתן, ויאמר טעם טעמתי בקצה המטה אשר בידי, מעט דבש, הנני אמות. איך בין מקבל מיין פעיט. דאס איז פשוט פשט לכאורה, אז ער איז מקבל זיין דאס, הנני אמות גערעכט, איך וועל שטארבן, אפילו, יא דאס איז די. פארוואס זאגט ער נישט ער האט נישט געהערט די שבועה? ער ווייסט ער האט נישט געהערט די שבועה, לכאורה ווייסט שאול אז ער איז א שוגג, יעצט די אמת איז א שוגג איז נישט מעלה ומוריד, ווייל דו דארפסט דא, ס'איז דא דא א חרון אף אויף כלל ישראל, און על כרחך די גורל ווייסט אז דו ביסט א שוגג, יא, און מיט דעם אלעם איז איז אין הכי נמי, די אמת איז ס'קען זיין און אזוי האב איך געזען דער רד"ק ברענגט פון רב סעדיה גאון אז די עולם האט געזען יונתן עסן, יעצט די עולם האט נישט געוואוסט ער איז א שוגג, אדער לאו דווקא די עולם האט געוואוסט, קען זיין אז א אונס, ס'איז א שוגג קרוב לאונס, יעצט איז נישט אינגאנצן, דו זעסט קיינער עסט נישט, איז א שוגג, ס'איז נישט קיין אונס, איז פארוואס עסט קיינער נישט? מ'איז אינמיטן א מלחמה, יעדער לויפט, יעדער איז פונקט אזוי הונגעריג ווי דיך, און קיינער עסט נישט נאר דיך, פרעג, ער האט געפרעגט, גראדע ער האט נישט געפרעגט, מ'האט אים געזאגט נאכדעם, איז ער האט נישט געפרעגט, איז ער איז נישט א געפערליכע, איז א שוגג אפשר קרוב לפשיעה, איז ער איז איז דאס איז איין מהלך אין די ראשונים פארוואס ער איז שולדיג דא, ווייל ער וואלט געדארפט פרעגן, אבער דער רד"ק ברענגט רב סעדיה גאון אז ער איז טאקע א גרויסער שוגג, וועגן דעם בעצם וואלט ער געווען פטור, נאר די סיבה וואס די גורל האט דאס איז ווייל מ'האט געוואלט טאקע קלאר מאכן אז ער איז געווען א שוגג, ווייל אויב נישט וואלט געווען א חילול השם, ווען עס איז געווען א חילול השם, ווייל סוף כל סוף. די קעניג האט געמאכט א שבועה בשם, יא, א דין מיתה וואס ס'גייט זיין, און און יעדער וואלט געמיינט אז אה, די זון, די קעניג'ס זון, ער מעג טון וואס ער וויל. איז וועגן דעם האט מען געדארפט קלאר מאכן אז דא איז געווען א שוגג, דאס איז נתגלה געווארן שפעטער דורכאויס די שמועס. על כל פנים, אבער ס'קען זיין אז הנני אמות איז די רבי יוסף קארו א תלמיד פון תלמיד חבר פון רשי איז ער טענה'ט ער טייטשט הנני אמות בתמיהה. ער זאגט איך האב געגעסן, נו איך האב נישט געוואוסט וועגן דעם דארף איך שטארבן יעצט? קען נעם אריין אין חשבון די וועגן דעם באמת גייסט מיך הרג'נען וועגן דעם? איז דאס איז דאס איז אבער למעשה איך האב געזען יוסיפון איז האט א ספר די דזשואיש אנטיקוויטיס וואס איז א ספר ווי ער פארציילט בעצם די מעשה בעצם פון בריאת העולם ביז ביז חורבן בית שני און ער רעדט דארט ארום איז ער האט בעצם דארף שטיין ווי פרי ער איז ער איז אין די צייטן פון די חורבן און די ספר האט ער געשריבן פארן חורבן, ניין ער האט געשריבן אין רוים אויך, איז ער שרייבט, ער שרייבט זיי, דאס איז תורה שבעל פה נאכנישט געשריבן געווארן גארנישט דעמאלטס, גארנישט, איז בעצם איז א מורא'דיגע סאורס פאר מדרשים וואס זענען אריבער פ דורי דורות, על כל פנים איז ער האט דארט א גאנצע שמועס, יעצט אוודאי מ'דארף נישט נעמען יעדע זאך וואס ער זאגט, אבער אבער ער זאגט אז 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 יונתן האט זיך אויפגעשטעלט געגעבן א גאנצע דרשה אז ער וואלט מקבל די דין באהבה, אז אפילו איך אז אפילו איך בין א שוגג, אבער פון די גרויסע יראת השם וואס דו האסט בין איך גרייט צו שטארבן, א גאנצע דרשה געבט ער דארט, על כל פנים דאס איז די הנני אמות. אונז אונז גיימיר גיין נאך צוויי פסוקים. ויאמר שאול כה יעשה אלקים וכה יוסיף כי מות תמות יונתן דו גייסט שטארבן. און איך וויל מאריך זיין מארגן וועגן די פסוק. על כל פנים ויאמר העם אל שאול היונתן ימות? יונתן גייט שטארבן? אשר עשה הישועה הגדולה הזאת בישראל? ער האט געטון א ריזן, וועם פערעפרעיזן זיי דא? זיי פערעפרעיזן שאול אליין, שאול ביי די מלחמה ווען מ'איז צוריק געקומען, די עולם האט אים געזאגט די מלחמה פון יבש גלעד, וואס די עולם האט אים געזאגט אה מען גייט הרג'נען יעדעם איינעם, האט שאול געזאגט ניין קיינער שטארבט נישט היינט, היינט האט די אייבערשטער געמאכט א ישועה מיט כלל ישראל, קיינער שטארבט נישט היינט, איז דא האט די עולם גענוצט זיינע ווערטער ממש, האבן זיי געזאגט, און נישט נאר דעם, דא חלילה ס'איז אסאך מער פון דעם, חי השם אם יפול, דא די עולם טרעטנד א רעוואלט, יא, חי איז די עולם שווערט אז אין אוער וואטש גייט ער נישט שטארבן, חי השם אם יפול משערות ראשו ארצה, אפילו איז איין האר וועט נישט אראפגיין פון זיין קאפ. כי עם אלהים עשה היום הזה, ער האט געטון מיט די אייבערשטער, היינט יונתן איז געווען די שליח פון די אייבערשטער, יונתן האט דא מיטגעארבעט מיט די אייבערשטער, היינט האט די אייבערשטער האט גענוצט יונתן דא צו זיין די שליח, אזוי ווי יונתן אליין האט געזאגט, כי אין מציל לה' להושיע ברב מעט להושיע, יא די ישועה, די נוצן די לשון וואס זיי נוצן דא, הישועה הגדולה הזאת, ער איז דא געווען די שליח, ער האט דא מיטגעארבעט מיט די אייבערשטער היינט, היינט גייט ער נישט שטארבן, ויפדו העם את יונתן ולא מת, יונתן איז טאקע נישט געשטארבן. איז דא א דריטע זאך וואס שאול האט דא אינישיעטעד בעצם, און האט ווייטער נישט געטון, איז אים נישט געגאנגען. ס'זעט אויס אז וואס שאול פרובירט דא צו טון, איז אויך, לכאורה, לכאורה דאס איז ווייטער א סיין פון וויקנעס. ס'איז, ס'איז די צווייטע מאל וואס מ'זעט אז שאול געבט אונטער פאר די עולם. די ערשטע מאל איז געווען די פרעשור וואס ער האט געהאט אין גלגל צו ברענגען די קרבן, זאגט ער פאר שאול איך האב נישט געקענט ויפץ העולם מעלי, די עולם איז אוועק געגאנגען, דא די צווייטע מאל מ'וועט זען עמלק וועט זיין די דריטע מאל ווי ער זאגט דארט כי יראתי את העם, און דאס איז א theme און מען דארף גוט אפלערנען מצד די לידערשיפ פון שאול המלך אז ס'איז א פראבלעם. על כל פנים, ווי אונז זעמיר דא אין די מלחמה איז אז די אייבערשטער האט טאקע געגעבן א ישועה אזוי ווי יונתן האט געזאגט, כי אין מציל לה' להושיע ברב ומעט, און נישט נאר דעם, אלע מעלות וואס די פלישתים האבן געהאט אויף זייערע זייט, טורנד אוט טו בי, די שווערדן וואס זיי האבן געהאט האבן זיי געשטאכן איינער דעם צווייטן, די דענסיטי ווי זיי זענען געווען האט קריעטעד די כאאס אז מען האט געזען מענטשן אוועק, אלע זייערע זאכן האט גארנישט געהאלפן, און די אידן האבן איבערגענומען די ריזיגע שטחים פון זיי, עס איז געווען א גרויסע ישועה טו א סערטען עקסטענט. און נאכדעם איז געווען די גאנצע באלאגאן דארט מיט יונתן מיט שאול מיט די מיסאנדערסטענדינג, און מ'וועט זיך דא אפשטעלן און ממשיך זיין מארגן צו זען וואס איז געווען. כי אין מציל לה' להושיע ברב ומעט מיינט גראדע ברב אויכעט, יעצט ניין כ'זאג סתם, אמאל אפילו מ'האט אסאך מענטשן איז אויך שווער צו געווינען, עיין שם יעצט מיט די פלישתים, אבער אין מציל לה' להושיע.